Бэлэг. Зээ хүбүүн эрэгзэндээ, аша басаган эржэндээ. Аласайтнай замда ядарал дутамаггүй хүрэхөөр, алта мүнгэшье хуряаха суглуулхые эрмэлзээгүйб. Арадай засагта гүрэндөө өөһэдынгөө хүлһөөр, ажал хүдэлмэреэр олзолхотнай хэлсээнгүй. Хэды тиигэбэшье дурасхаалай тэмдэг болгожо, хэтынгээ баялигһаа хубаалдан үлдөөхэ уялгатайб. Хожомоо гомдожо, голхоржо ябахагүйетнай бодожо, хоёр адлиханаар тэнсүүлһэндээ ехэл урматайб. Эртэлжэ ерэһэн зээ хүбүүсгэм, шамдаа эжынгээ үгэһэн эрэгзэн нэрые бэлэглэнэм. Эрэ хүн боложо, нангинаар бүхы наһандаа хирэ тооһогүйгөөр абажа ябахыеш хүсэнэм. Нэрээ хухаранхаар яһаа хухара гэжэ нээрээһээ сэсэнээр хэлсэдэг ёһодо һүгэдэнэм. Нэрыемни нэрлүүлжэ, дурсажа, дээрэ үргэжэ, ниитэ зондоо туһатай ябахыеш этигэнэм. Аляа илдамхан аша басагамни, шамдаа абынгаа үгэһэн аялдар зангые баринам. Алтан дэлхэйдэ элдэб ушартай дайралдахаш даа, абахадажа бэеэ даруу ябахыеш захинам. Халта магтахалаарнь хамараа үргэн һаамайжа, хамаг олоной наадам боложо байлтагуй, хараалгаха сагай ерэбэл сэдьхэлээ даража, харюу үгэхэдөө дан ехээр муудалтагуй. Шадал соохоноо абажа ябаһан баялигыем шамарлажа голонгүй шангаар барихые оролдооройт. Сагай ерэхэдэ үрэжэл түгэс ашыень саашань арьбадхажа, уг залгамжалан орхиоройт.